inimesed on väga erinevad ja kõigi inimeste kõigi vajaduste rahuldamine ei ole võimalik. Näiteks on ju mõeldamatu, et kõik naised soovivad kasutada täpselt ühesugust lõhna või kõik mehed kannavad täpselt ühesugust kella. Seega oleks loomulikult kõige parem, kui me suudaksime klientidele pakkuda just tema vajadustele ja soovidele vastavat teenust. No näiteks individuaalõmblustöökoja puhul on see ju võimalik. Küll aga enamiku teiste toodete ja teenuste puhul tihti peale selline individuaalne lähenemine on äärmiselt ressursimahukas ja võtab kaua aega. Võiksime ka mõelda, et töötame välja keskmise toote keskmisele kliendile. Kahjuks aga ei ole meil turul keskmist klienti olemas. Segmenteerimiseks nimetatakse turu jagamist väiksemateks osadeks ehk turusegmentideks. Turusegment aga on sarnaste vajadustega tarbijarühm, kes ühtlasi reageerib ühtviisi turundustegevusele. Selleks, et kaubast lahti saada, tulebki valida turult üks või mitu turusegmenti. Ja seejärel suunata just oma pakkumine sellele segmendile vastavalt tema vajadustele. See aitab sul ka konkurentsi vähendada ja paremini toime tulla. Näiteks võtame konsultatsiooni firma. Üks väike konsultatsiooni firma võib segmenteerida oma kliente alljärgnevalt. Esiteks alustavad ettevõtted, teiseks tegutsevad ettevõtted ja kolmandaks mittetulundussektor. Kõigi nende kolme segmendi vajadused on üsna erinevad. Sa peaksid tegema neile nende vajadustest lähtuva pakkumise. Segmenteerida saab väga erinevate tunnuste järgi ja lõpliku nimekirja pole võimalik anda. Sagedamini kasutatavad tegurid, mille alusel saab turgu segmenteerida, on näiteks tarbija elukoht, tarbijate vanus, sugu, perekonna seis, sotsiaalmajanduslikud tegurid, ostukäitumine, tootelt oodatavad kasud, teadlikkus ja elustiil. Segmenteerida saab näiteks ühe tunnuse järgi. Väikelaste emad näiteks või pensionärid. Segmenteerida saab ka mitme tunnuse järgi. Näiteks Suurejaanis elavad noored, kes harrastavad võistlussporti. Siin on kolm tunnust: elukoht, vanus ja hobi. Samuti saab segmenteerida äriturgu. Tavaliselt segmenteeritakse äriturgu mingi tegevusvaldkonna järgi. Võtame näiteks trükipaberi. Ei ole ju mõeldav, et seda minnakse pakkuma raamatulugejatele või raamatupoodidele, küll aga tuleks seda pakkuda trükikodadele. Mõistlik soovitus alustavale ettevõttele on valida alguses üks või kaks turunissi ja keskenduda sellele, mitte aga killustada väga paljude erinevate segmentide vahel.
Segmenteerimise abil saab konkurentidest eristuda ja samuti konkurentsi teravust vähendada. Näiteks oletame, et me siseneme jalgrattaturule. On võimalik teha jalgrattapood, mis on suunatud masstarbijale. Kahtlemata on konkurents seal hästi suur. Teine võimalus on keskenduda ainult trikiratturitele ja teha trikiratturitele suunatud pood. Siin on juba konkurents tunduvalt väiksem. Segmenteerimise juures on oluline, et segmendid oleksid eristuvad, tuvastatavad, ligipääsetavad, olulised ja stabiilsed. Näiteks on trikiratturite segment eristuv, sest neil on võrreldes tavajalgratta ostjatega täiesti teistsugused vajadused. Nad on tuvastatavad, ehk neid on võimalik kirjeldada ja ära tunda vanuse välimuse, huvide ja muu sellise järgi. Nad on ka ligipääsetavad, ehk neil on võimalik luua selliseid tooteid ja turunduskommunikatsiooni, mis neid kauplusesse tooks. Trikiratturite segment on juba ka piisavalt suur ja välja arenud, et olla oluliseks ja stabiilseks sihtturuks. Sihtturu valimisel tuleb lähtuda segmendi või segmentide atraktiivsusest ja sobivusest. Segmendi atraktiivsus sõltub segmendi suurusest, kasvupotentsiaalist, hinnatundlikkusest, konkurentsi teravusest, oma pakkumisega eristumise võimalustest ja teistest teguritest. Turunduses toimub võidujooks selle nimel, kes leiab uue vajaduse ja uue segmendi. Proovi sina olla esimene või vähemalt esimeste seas.